Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар, малайҙар. Һаумыһығыҙ, бәләкәстәр. Муйнаҡ, Һарыҡай, һаумыһығыҙ. Һаумы, Рәмилә апай. Һаумыһығыҙ, кескәйҙәр. Һаумыһығыҙ, барығыҙ ҙа. Бәй, Муйнаҡ, Һарыҡай, һеҙгә нимә булды ул? Үсегешеп ултыраһығыҙ. Рәмилә апай. Эйе. Ул мине Нишләгән? Ул Ярай, тынысланығыҙ, Һарыҡай, Муйнаҡ. Барыһы ла аңлашылды. Әйҙәгеҙ әле беҙ бәләкәстәргә әкиәт һөйләйбеҙ. Әйҙәгеҙ. Ә ниндәй әкиәт ул? Башҡорт халыҡ әкиәте. Хәйләкәр төлкө тип атала ул. Бер ваҡыт бабай урманға утын ҡырҡырға киткән. Ул бик күп итеп утын киҫкән. Көндөң кискә ауышып барыуын күреп, ҡайтырға уйлап йөрөгәндә, ҡаршыһына сабып бүре килеп сыҡҡан. Ой! Ай, бабай, мине һунарсылар ҡыуып килә. Зинһар өсөн берәй ергә йәшереп ҡуй әле, ә? Бабай бүрене тиҙ генә тоҡҡа һалған да ағас башына элеп тә ҡуйған, ти. Күп тә үтмәй, бүрене ҡыуып килеүсе һунарсылар ҙа килеп сыҡҡан, ти. Ай! Бабай, ҡасып барыусы Бабай, бүрене ҡасып күрмәнегеҙме? барыусы бүрене күрмәнегеҙме? Юҡ, бер ҙә күрмәнем шул. Һунарсылар ары китә. Бабай ағас башындағы тоҡто алып бүрене сығара. Бүренең тоҡтан сығыуы була. Күҙҙәрен уҫал йылтыратып. Бабай, мин һине хәҙер ашайым. Нисек инде һин мине ашайһың? Мин бит һине һунарсылар ҡулынан ҡотҡарып ҡалдым. Юҡ, барыбер ашайым мин һине, барыбер ашайым. Ҡарағыҙ әле, ҡойроғо менән ер һепереп, төлкө килеп сыға. Төлкө, мин бынау бүрене һунарсылар ҡулынан ҡотҡарҙым. Ә ул мине ашарға итә. Ә һин уны нисек итеп йәшереп алып ҡалдың һуң? Бына ошо тоҡҡа тығып, ағас башына элеп ҡуйҙым. Бүре, һин ошо тоҡ эсенә һыйҙыңмы? Бәй, һыймай ни, һыйҙым шул. Юҡ. Һис тә ышанмайым. Ышанмайһыңмы? Һы? Хәҙер мин һиңә күрһәтәм. Бына, бына, бына шулай. Бүре төлкөгә тоҡҡа һыйыуын күрһәтергә теләп, ҡабат шул тоҡ эсенә кереп ятыуы булған. Бабай менән төлкө тиҙ генә тоҡтоң ауыҙын бәйләп тә ҡуйғандар. Бабай! Зинһар, бабай, ебәр инде мине. Зинһар, ебәр. Бүре ни, бахырҡай, уфтанған, илаған, бабайҙан ғәфү үтенгән. Бабай ни, йәлләгән дә бүрене, тоҡтоң ауыҙын ысҡындырған да бүрене урманға ебәргән. Рәмилә апай, Эйе. бабай бүрене бит аҡылға ултыртҡан. Эйе шул. Эйе, сөнки изгелеккә изгелек булырға тейеш. Шунан Дөрөҫ. Муйнаҡ, Һарыҡай, дуҫлыҡмы? Дуҫлыҡ. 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 Ҡыҙҙар, малайҙар, шулай итеп, бик матур итеп дуҫ йәшәгеҙ. Йәме? Ә хәҙергә һау булып тороғоҙ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ.